Oke guys, hari ini ada TV Sharp, sudah diganti mesinnya, cuma sisi kanan belum penuh, belum full. Ke kiri, sisi kirinya sudah full, tapi yang sisi kanannya belum full. Cara mengatasinya cukup simpel. Kita pakai lilitan di sini. Ini. Kita pakai lilitan saja di sini, begini. Oke. Saya buka dulu, saya perlihatkan kembali bagaimana caranya melilit. Oke. Caranya begini. Oke, ini ujungnya ini ke sini. Ini sini ya. Ini masuk sini ya. Oke. Terus sampai full, makin banyak makin bagus. Teman, kayaknya sudah cukup. Terus penyambungannya ini toh, ini yang dari mesin, yang ini ke sini kita putus begini. Nah, terus ini yang di atas, kabel yang di atas kita sambung, kabel yang menuju ke sini kita sambung menuju ke yang atas, kabel yang paling atas. Terus yang satunya di sini, kabel yang di bawah ya, sini. Oke, kita tes TV-nya. Oke, TV sudah nyala. Ini guys ya.
Oke teman-teman, sudah penuh, sudah tidak ada garisnya lagi. Untuk atas bawahnya gampang sekali, kita pakai remote saja. Kita pakai remote saja. Sorry. Ini bagian ini. Sampai di sini dulu videonya. Semoga bermanfaat. Oke guys, sudah normal. Terima kasih.